ยี่รุ่มพิเชิญเนี่ยเล่นเนี่ยนั่งพิเชิญคือปลามาคีย์บอร์ดนั่งบ่าเมื่อไหร่มันโจมันงอตึงอ่ะเฮ้ยบ่าจะเรียบสู้สุดสุดเลยเนี่ยตึงอ่ะแค่ยันเลยทั้งไงนี่ยังมองนายนอมระบีบตลางชอบเล่นเฉมวยนั่งมาคีย์บอร์ดโดยมอนต์ตัวไหนตอนได้ตัวไหนทั้งไงนี่ខ្ញុំសូមបង្ហាញរបៀបភ្ជាប់ mouse ហើយនឹង keyboard លេងជាមួយនឹង game Bullet Angel ដែលជា game មួយកំពុងល្បី feature អ្នកលេង game computer ហើយបើគាត់មកលេងទូរស័ព្ទគាត់ប្រកាសជាលេងងាយឈ្នះគេទេបាទដោយសារគាត់ស្មជាមួយនឹង mouse keyboard ឥឡូវដើម្បីល្អបំផុតសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ចង់លេងគឺត្រូវមានដុំ converter មួយនេះដែលអាចលេងបានណាត្រូវមាននេះ mouse keyboard អូខេឥឡូវខ្ញុំបង្ហាញពីរបៀបភ្ជាប់ខ្លីៗជាមួយនឹង game Bullet Angel ហើយបច្ចុប្បន្នជាមួយនឹងទូរស័ព្ទដែលមាន core chip Snapdragon បានយើងអាចភ្ជាប់លេងជាមួយនឹង converter មួយនេះណាហើយបើសិនជា iPhone iOS version 13.3 ចុះក្រោមមក12តើអាចលេងបានបើឡើង version 14គឺលែកការទេបាទជំហានដំបូងគឺយើងមក download កម្មវិធីរបស់វាមួយកម្មវិធីហ្នឹងឈ្មោះថាបាទនេះខាងលើគេនេះ Sorting Plus V3 អញ្ចឹងយើង download កម្មវិធីហ្នឹងមួយមកហើយយើងទុកវាចោលសិនយើងមក download ភ្លើងអានេះសិនមកយើងអាចប្រើដោយដោតជាមួយនឹង power bank ក៏បានឬក៏យើងដោតឆ្នាំងសាកទូរស័ព្ទរបស់យើងក៏បានបាទបាទនេះវា load connect bluetooth ហើយយើងដោត keyboard របស់យើងមកហើយយើងដោតមកមកបាទអានេះអត់ពេលយើងលេងគឺអត់មានបញ្ហាឆ្លងច្រើនទេបើ converter មួយចំនួនស្រីមួយចំនួនណាគឺយើងលេងមកឆ្លងគ្នាហ្មងបាទប៉ុន្តែនេះអត់ទេណាបាទតោះឥឡូវយើងដោតភ្លើងដោតអីហើយយើងមកបើកកម្មវិធីរបស់វាដែលយើង download មិញហ្នឹងណាឥឡូវយើងបើកវាមកអូខេយើង allow permission ផងថយក្រោយអឡៅបាទឥឡូវយើងមក connect bluetooth អានេះយើងដោតភ្លើងហើយអស់ណានេះដោតភ្លើងហើយអស់ហើយយើងមក connect bluetooth យើងចុចសញ្ញាព្រួយនេះចុចវាមួយមកបើក bluetooth រកឈ្មោះវាបាទនេះឈ្មោះវានេះ Sorting Plus V3 AA ហ្នឹងគឺតំណាងឲ្យ Android ហើយបើ iOS អសរ i បាទហើយបើសិនទូរស័ព្ទ iOS វា load iOS ឲ្យមកហើយក្រោយខណិចណាជាប់ហើយបាទអានេះយើងគឺជាប់សាប់គ្រប់ណាហើយមកទី2គឺយើងចុចសញ្ញានេះយើងមកបើកជាមួយនឹង floating ball បាទយើងចុចអូខេជាប់ណាវាលោតនេះអានេះដើម្បីយើងនៅពេលយើងចូលលេង game គឺយើងសរេដៃនៅលើហ្នឹងហ្មងបាទតោះឥឡូវយើងមកបើក bullet angel លេងទាំងអស់គ្នាហ្មងមើលវាចូលលេងអត់โอเคโอเคตาឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមណារបៀបសរេរបស់វាបាទដំបូងគឺយើងចូលមក setting សិនមកចូលមក setting ហើយយើងយកពាក្យ control ហើយយើងយកពាក្យ custom ហើយបើសិនជាយើងសរេរតាមដៃរបស់យើងពីមុនមកដែលយើងធ្លាប់លេងណាគឺយើងចុច reset វាសារថ្មីសិនណាចុច reset នេះសារដើមមកវិញទាំងអស់អូខេ reset ហើយបើយើងចុចនេះសញ្ញានេះចុចមកវានឹង load វានឹង load ដៃដែលយើងធ្លាប់លេងណាយើងសរេមកហើយយើងរកពាក្យថា new យើងចុច new ណាយើងរកពាក្យថា new នេះនេះនេះហើយបន្ទាប់មកគឺយើងចុច mouse ស្ដាំមួយមក mouse ស្ដាំគឺ feature គឺដាក់សញ្ញានេះហើយមកឆ្វេងអូខេសាសាថ្មីមកស្ដាំ scope មកឆ្វេងបាញ់នេះច្រឡំ
hay dương cho space load tiền dùng mà đã máu space hoặc dùng grab và xóa xí tiền dùng mà đã máu xóa xí hoặc dùng đã crop or tiền nhận đã trong và lại nhịp máu đã crop hay chắc người miên thì mất sẽ nhai tinh tinh chân dùng tiền đã tạm lòng mất á sai lời dương sai lời ca rồi bỏ dương tí anh ấy nhận tiền đã trong cho nên cái đa lắm mà này tiền đã trong chân á hay cho cho sọ F F nhưng mà gặp lớn hay dừng đại chiếm dừng đại chiếm đại kê đại chiếm mà sọ thi chân chắc nhầm vô sọ thi máu à gặp lớn lượt tìm mùi gặp lớn tìm pi thật cho dây lịch mùi gặp lớn lịch pi ok hay lịch bay chân mà bọc vào bay lịch bay chân anh á năng tập năng hay bình to máu cứ dớ sale màu nó miễn trả tiết bằng đây nhưng mà sức khai bằng đằng chào sale và ok và đăng cứ chọc chẳng thoại cơ bình máu hay dừng xa cho lề và ta cho mà thêm nữa cái màu về quên đam bà này chẳng như xa máu cái nhất số ba nhỉ em mong á vậy men lọp lên công tơ mà lên nhà này á vậy đúng phía chớn nè lên nè nắng phía chớn cứ pra màu khi bọt đồng hồ bà mơ này mán cho mán ngon tự ngọt rồi nhé xuống lên nhé bởi dân đai với xin bà lá đai á lên một chút nè kia đấy đai xin bắt lắm không ngon ngọt mùi lốt ban đi mình trâu một crop đây đây nhé chạy tha vì cóc trí món á mơ mơ lốt ba nháy đi đặt qua lắm châu cùng lên châu cho mua à mau keyboard nè cùng lên châu là sao bệnh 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 vào trời ơi hay cùng trong mà lên đáy mua à này ấy đã chắc kè bà đây đã crop tân đã crop off lương bạc cập lương bành phẳng quỷ cho bơ không cho anh em xin bắt lại đánh tầng bay mà đánh tầng bay đánh tầng bay à em mong giờ tha xuống lên nè đạch các bạn các anh đừng toàn đi đã crop ra đã crop đưa nó có phơi ngay mũi trời ơi năng còn trời ha cùng trong lên chỉ mũi mau hay năng keyboard chẳng na năng này nhầm vào hai và năng thế và dù lấy nè hay nè để miên phải chạy trong khỏi tích nè sầm rap tù sạp để ai đánh bán lúc ra tù sạp nâng lên phép core chip snapdragon hay vì miên phép xây tiết hay chỉ xếp cứ samsung và samsung xuống lên những kỳ và hình chẳng phần năng ấy ở côn sầm rạp cả tù sạp nạp video mới đi hay dân nhóm nâng bằng hai nơi video xem xây tiết tôi chỉ game Free Fire chỉ đào và hay PUBG nhưng mà hai ở hai bà này xong ở con vẫn đang